Mae'r fideo yma wedi ei baratoi yn arbennig ar gyfer plant. Pwrpas y fideo yma yw i helpu plant ymlacio. Os hoffech wrando ar rhai o'r fideos eraill, tan ysgrifwch i'r sianel. Yn gyntaf, dewch o hyd i ofod saff, cynnes, distaw i gychwyn ymlacio. Yn eistedd neu yn gorwedd, mae'r dewis i chi. Anadlwch i fewn ac allan, ac eto i fewn ac allan. Anadlwch yn naturiol. Rydych yn berffaith saff. Os y byddech yn teimlo eich bod chi eisiau symud eich coesau, neu'ch traed, neu'ch dwylo, neu'ch bysedd, mae hynny'n iawn. Yr unig beth sydd angen i chi ei wneud yw gwrando. Fel plentyn ifanc, mae gennych lot o bethau i'w wneud. Llawer o bethau newydd i'w gweld, a llawer o brofiadau newydd am y tro cyntaf erioed. Ond nid nawr. Mae gennych ddigon o amser i'w wneud yr holl bethau yna. Nawr, mae'n amser i chi gael ymlacio. Traech bod yn anadlu i fewn ac allan yn naturiol. Dwi am i chi ddychmygu. Dychmygu eich bod yn gorwedd. Mewn cae, a'r gwair yn wyrdd, a'r blodau yn lliwgar. Yr haul yn tywynnu'n gynnes. Does dim cwmwl yn yr awyr. Anadlwch i fewn ac allan wrth i chi ddychmygu'r cae brydferth gyda'r gwair, a'r blodau, a'r heilwen, a'r awyr las. Dim cwmwl yn yr awyr. Mae mor braf. Dychmygwch eich bod yn gallu gweld cwmwl yn yr awyr. Yr unig gwmwl yn yr awyr. Weithiau, pan ni'n gweld cwmwl yn yr awyr, maen nhw'n gallu edrych fel siap. Weithiau, rydych chi'n gallu dychmygu ei bod yn edrych fel siap anifail. Dwi am i chi ddychmygu am yr un cwmwl arbennig yma. Traech bod yn gorwedd yn y cae. Meddyliwch pa siap
all y cwmwl yma fod. Eich cwmwl chi yw hon. Eich cwmwl hudolus chi. A tra bod chi'n meddwl beth yw siap arbennig eich cwmwl chi, dychmygwch fod y cwmwl yma yn syrthio'n ysgafn i lawr tuag at y ddaear a tuag at y cae. Dyma eich cwmwl arbennig chi. Dychmygwch fod y cwmwl yn wyn ac yn esmwyth ac yn teimlo'n saff. Dychmygwch eich bod yn eistedd yn y cwmwl, yn eich cwmwl chi. Anadlwch i fewn ac allan yn naturiol. Meddyliwch am y cwmwl yn cychwyn hedfan yn uwch ac yn uwch ben y cae. Edrychwch i lawr i weld yr holl flodau prydferth yn y cae. Teimlwch yr awyr braf tra bo chi a'ch cwmwl arbennig chi yn hedfan yn ysgafn uwch ben y cae. Beth allwch chi weld yn y pellter? Efallai eich bod yn gallu gweld mynyddoedd. Efallai eich bod yn gallu gweld y môr. Wrth i chi hedfan o gwmpas y cae yn eich cwmwl arbennig chi, yn ymlacio ar eich cwmwl cyfforddus chi. Meddyliwch am y cwmwl yn syrthio'n ysgafn tuag at y ddaear ac yn ôl ar y cae. Gyda'r blodau hyfryd o'ch cwmpas. A tra bod chi'n eistedd yn ôl i lawr ac yn ffarwelio ar eich cwmwl arbennig chi. Meddyliwch y tro nesaf hoffech chi ymlacio. Yr unig beth sydd rhaid i chi wneud yw dychmygu eich cwmwl arbennig chi. Efallai y tro nesaf fydd siap y cwmwl yn newid. Eich cwmwl arbennig chi. A tra bo chi'n ffarwelio a dweud hwyl fawr wrth eich cwmwl arbennig chi, cofiwch, fe gewch ddychwelyd at eich cwmwl arbennig chi unrhyw bryd hoffech chi ymlacio.